Хетӕгкаты Къостайы уырыссаг ӕмдзӕвгӕтыл фыст ӕрцыд музыкӕ. Уыцы хъуыддагмӕ йӕ ныфс бахаста композитор Плиты Мурат. Ӕрӕджы мыхуыры рацыд йӕ музыкалон уацмысты ӕмбырдгонд. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ базыдта нӕ уацхӕссӕг Къутӕрты Аидӕ. Плиты Мураты райсом кӕдфӕнды дӕр райдайы музыкӕйӕ, ӕрбады йӕ инструменты уӕлхъус ӕмӕ иу мыр иннӕйӕ ивгӕйӕ сӕвзӕры цавӕрдӕр уацмыс. Плиты Мурат фысы алыхуызон музыкӕ, фӕлӕ ӕрӕджы йӕ ныфс бахаста ирон литературӕйы бындурӕвӕрӕджы сфӕлдыстадмӕ. Я не пророк, нӕ бис, Христос воскрес ӕмӕ ма бирӕ ӕндӕр ӕмдзӕвгӕтӕ ныффыста Хетӕгкаты Къоста. Уыимӕ ӕрмӕст иронау нӕ, фӕлӕ ма уырыссагау дӕр. Ӕнӕмӕнгӕй ирон литературӕмӕ стыр ӕвӕрӕн бахаста. Уыцы ӕвӕрӕнтӕй бирӕ адӕм абон дӕр ма пайда кӕнынц. Плиты Мурат у уыдонӕй иу. Ныридӕгӕн Къостайы фыст цыппӕрдӕс ӕмдзӕвгӕйыл ныффыста музыкӕ ӕмӕ рауагъта чысыл ӕмбырдгонд. Ацы сборник у фыццаг, мӕ фыццаг сборник. Дарддӕр цӕттӕ кӕнын патриотикон зарджытӕ, эпикон зарджытӕ ӕмӕ гимнтӕ. Ӕрӕмбырд мын сты ӕхсӕзмӕ 20 сты. Мӕ уыдон дӕр цӕттӕ сты мыхуырмӕ. Мӕн ӕнхъӕлмӕ кӕсын, цӕмӕй фӕуа карантин адарддӕр кӕндзынӕн. Уый ма мын бирӕ ӕмбырдгонди сывӕллӕттӕ зарджытӕ иу 15 уырыссӕгтӕ, фортепианон ӕмдзӕвгӕтӕ, куыд кӕстӕр къластӕм, афтӕ хистӕр къластӕн дӕр. Плиты Мурат музыкӕ йӕ фыццаг къахдзӕфтӕ кӕнын райдыдта ӕртыккӕгӕм къласы ма куы ахуыр кодта, уӕд. Фидӕны йӕ бафӕндыдис ацӕуын аивады фӕндагыл, лӕппу равзӕрста музыкалон училище. Сабимӕ куы цымыдисдзинад, уӕд хъӕуы, цӕмӕй хистӕртӕ йӕм ӕркӕсой, мӕн баххуыс кӕной, ма йын зӕгъой, дзӕбӕх у, рӕсугъд у, барӕвдауой йӕ, цӕмӕй сывӕллонӕн дӕр уа фадат мӕ ноджы йӕ ӕрфӕнда, фӕхуыздӕр кӕна йӕ цӕуыл архайы, уый. Мӕнӕн гыццылӕй гыццыл афтӕ нӕ мын рацыдис мӕнӕн ӕртыккаг къласы ныффыстон дӕс фортепианный произведениетӕ. Плиты Мурат ныртӕккӕ дӕр фыссы музыкӕ нӕ аивады кусджытӕн ӕмӕ ансамбльтӕн. Фидӕнмӕ та цӕттӕ кӕны ног музыкалон уацмысты ӕмбырдгонд. Мӕнӕ йе дӕр кусын иу кафтыл. Мӕ уый хуыйны раздӕр иннӕ схуыдтон афтӕ закавказон, фӕскавказон мотивтӕм гӕсгӕ сылгоймӕгты кафт девичий. Девичий сылгоймӕгты? О. Ма у дыууӕ хайон. Фыццаг хай у сабыр, кӕм фӕкафын байдайынц сылгоймӕгтӕ. Дыккаг хай у тагъд. Мӕн цӕттӕ у, мӕ бон у мӕ фенын кӕнон искӕцы кафджыты къордӕн. Ныридӕгӕн Плиты Муратӕн цы чысыл уацмыстӕ ӕмбырдгонд рацыд, уый тираж у 300 экземпляры. Сӕ фылдӕр сын балӕвар кодта скъолатӕн ӕмӕ библиотекӕтӕн. Къутӕрты Айдӕг Аппуаты Хетӕг ахӕм хабӕрттӕ.